Gangguin mulu. Cinta. Si Atun aja buta. Kalau bukan si Atun kagak ada yang doyan lo. Hei! Berisik banget kenapa sih lo? Ini lo Kong, Mas Mandra mules perutnya. Mules, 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 mules. Nggak ngenakin orang tidur. Tumben nih aki-aki udah datang kemari. Emang kenapa nggak boleh? Ya boleh, sampai kata kagak boleh sih. Lu ngomong begitu? Ya coba ngomong. Ya. Mandra, lu ngentut? Kagak sengaja. Ngoncong malu orang tua lu. Tun! Apa, Kong? Lu nggak kerja? Kagak. Males banget lu udah gede-gede juga lu. Ya, bagaimana usus mau bener? Isinya jengkol lagi, jengkol lagi. Hah? Mules terus. Udah, kalau nggak mau makan udah. Jangan ribut aja lo. Jengkol. Udah, nggak usah makan lo. Ya udah, nanti tidur. Udah, mau beli bensin udah. Ya, maksudnya. Kok nggak dihabisin? Tertelat nggak? Ya udah deh. Dul, hei, lu kemana? Jalan dulu, Kong. Nggak iya dah. Ya. Hati-hati ya. Iya, Kong. Heeh. Baik, Kong. Baik, jalan. Waalaikumsalam. Mandra, bangun. Ayo bangun. Duh, perut banget. Saya lagi sakit banget deh. Bangun. Ah, alasan sakit lu. Nah, kalau mau tidur, tidur tuh. Gimana ada orang tua nyampur sama anak. Bangun lu. Oh. Iya. Tarik nih. Tarik pengki. Ah, emang apa? Tar dulu. Ah, lagu lu gua ada. Mulus banget ini gara-gara habis makan lala Belanda. Lala Belanda. Jerman kali. Ya. Lu berut lagi? Mau dirabit banget lu, nyoncong banget orang tua. Dikit. Dikit bau banget. Ah. Dul, hai. Lu pulangnya kagak sore kan? Kenapa ya? Mau pinjam motor lagi? Ya, lu tahu aja. Emang lu nggak narik? Narik ntar. Oh. Pagi, Mas Dul. Oke, Mas. Kok belum berangkat? Lu mau jalan? Jangan lupa. Iya. Dul, jangan lupa tuh. Ya. Aku seneng kalau lihat si Dul tuh. Semangatnya kerja loh, luar biasa. Ah, belagu lu asal ngomong aja. Emang gua enggak rajin. Kamu rajin itu kalau ada maunya. Ya, maunya apaan? Ya kalau pas naksir cewek, kamu baru rajin. Dulu waktu si Nunung demen sama gua biasa-biasa aja. Nggak rajin-rajin amat. Yang seneng sama kamu tuh siapa? Adikku. Rasuwit. Nunung itu cuman kasihan kalau ngelihat kamu, ngerti nggak? Kesian. Kata aja lu kagak setuju sama gua. Omonganmu itu loh. Yang nggak setuju tuh siapa? Orang dia maunya pulang sendiri kok. Dikira aku nyuruh pulang. Ah, kagak di rumah nggak sini kalau tidur. Berisik banget. Tapi ada yang seneng. Gangguin mulu. Ada yang cinta. Si Atunnya aja buta. Kalau bukan si Atun kagak ada yang doyan lu. Hei! Berisik banget kenapa sih lu? Ini lo Kong, Mas Mandra mules perutnya. Mules, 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 mules. Nggak ngenakin orang tidur. Hah? Kalau ada lu berdua pasti di mana ribut. Sekali-sekali aku kenapa sih? Lela, bikin dulu kopi. Yeah. Kan main dah. Babe gimana sih? Kayaknya mau tidur dulu. Pagi mana gue mau tidur? Ini burung kakak tua brengsek banget, ngecong mulu. Udah, bikin kopi. Iya. Nggak, lu kagak narik. Ya ampun, kok perut saya mules habis makan lala Belanda. Ah, alasan, emang lu males aja. Emang lu semalam pada kemana? Itu diajak makan sama keluarganya Non Sarah. Hah? Kok gue nggak diundang, nggak diajak? Ih, orang undangnya dadakan. Bentar ya, minum kopi dulu. Minum kopi. Ya, agak nahan dah mules. Agak nahan lagi dah. Mules. Duh, ya. Masuk. Oh. Dah. Dia kentut lagi. Medrodok banget. Ya. Lu manggilin siapa? Si Badut, Kong. Burungku lepas lagi. Lu bagaimana sih? Burung yang lu kandangin bisa lepas. Apalagi yang lu kagak kandangin. Abu kabur mulu kali setiap hari. Kong bisa aja. Dut. Alah, kemana ya? Badut. Ini kandangmu aja. Selamat pagi, Mak Tua. Selamat pagi. Heh, lu nggak ngeliat engkongnya si Dul? Enggak itu, Mak Tua. Tadi gua dengar lu saranya ngomong aja. Oh, ini badutku hilang lepas lagi, yuk. Oh, jadi lu ngomong sama burung? Gila kali. Ngapain, Beh? Kok ngintip-ngintip? Kalau udah nanyain gua, bilang aja gua kemari, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Babe lu kemari? Duduk dulu deh. Emangnya ada apa sih, Nyak? Ya, babe lu kemari nggak? Iya, tadi kemari. Tapi terus pergi lagi, Nyak. Aduh. Lela hampir nggak kuat, gua rasanya sama babe lu. Emangnya kenapa sih, Nyak? Aduh, dia salah paham lulu sama anak gua. Salah paham gimana? Ya itu, dia janji sendiri. Katanya dia mau nambahin mobil, nyari mobil angkot. Lantas dia nyari si Toib itu, nyari. Sekarang udah dapet tuh dateng minta duitnya. Masa lo dia malah ngomel, Lela. Kok begitu, Nyak? Ya itulah bapak lu mah, suka nyalain orang. Nah terus gimana jadinya? Nah akhirnya jadi ribut sama gua semalam. Apa bisa tidur? Ya udah pagi-pagi gua ke rumah si Toib. Gua ngebayain si Toib, jangan sampai dia marah. Gua pulang orangnya kagak ada udah. Mana pintu nggak dikunci. Kebangetan nggak tuh dia? Aduh, Lela, gua pusing bener, Lela. Gua takut nanti ngomongnya lain sama lu. Nyak! Nyai. Engkau mana, Nyak? Dah. Ngapain, Be? Jongkok di situ, mules. Pergi kemana? Hei. Brengsek lu. Nggak tahu-tahu dia ngumpet. Nah itu. Ngumpet di situ. Ya. Dibayar utang. Wah, mana sangit lagi nih, Bang. Ngapain nyari gua? Heh, jangan begitu dong. Kemana-mana pintu dipelongoin kalau ada maling. Maling, paling gua nyolong konde lu. Enak aja. Lagian bang, kalau kemana-mana bilang dong sama bini. Saya jadi bingung nyarinya. Alah, alasan bingung. Paling gua pergi ke mana gua, kemana lagi? Udah deh, Beh, jangan ribut. Lu nih sama tetangga. Iya, Kong. Apa lagi lu? Duit? Enggak, orang mau ngasih duit. Duit apaan? Itu, Kong, alat salon Atun ada yang mau beli, si Injum, semuanya. Berapa dia mau beli? 500.000, Kong, semuanya. Dikasih kagak? Jual dah, daripada jadi bangke, bau. Bener, Kong? Nggak apa-apa? Enggak apa-apa. Duitnya bakal lu semua. Ntar duitnya Atun kasih semua deh, Mang Kong. Nggak usah dah, bakal lu aja semua. Ya. Bener? Bener, masih gua bohong apa? Sik. Atun mandi dulu ya. Iya. Injum. Ya. Ya. Be, udah deh, ngopi dulu, ntar keburu dingin. Iya dah. Kopi rumah gua nggak enak. Enak aja. Ngopi di rumah kata kagak enak. Udah deh, nih, kita sarapan dulu ya. Gorengkan peda tuh. Enak deh. Au, ah. Ya. Katanya sih cuma diambil 10 dari 100 orang pendaftar. Waduh, iya. Wat, gimana? Diterima? Gagal aku. Hah? Ya, habis gagal. Gagal. Wati yang punya pengalaman gagal. Gimana kita? Ya, mudah-mudahan kamu dapatlah semuanya. Tinggal kita nunggu nasib. Iyalah. Percaya diri aja deh kita. Aku duluan ya. Oke. Waduh. Gimana nih? Gimana? Insinyur Pratikno. Oke. Nah, saya dipanggil dulu ya. Kamu. Oke. Percaya diri ya. Waduh. Selamat pagi, Pak Dul. Pagi, Pak. Anda dipanggil Pak Benny. Ada apa, Pak? Wah, saya nggak tahu, Pak Dul. Ayo, saya antar. Silakan masuk. Selamat siang Pak Benny. Selamat siang. Ini saudara Kak Asdullah, Pak. Oh iya. Asdullah. Silakan duduk. Terima kasih. Nah, sebentar ya. Iya. Kalau begitu saya permisi dulu Pak Benny. Oh iya, terima kasih. Silakan Pak Rahman. Mari, Pak. Maaf, Pak Dul. Nggak apa-apa, Pak. Sudah berapa lama Mas Dul bekerja di tempatnya Pak Hari? Cuma 2 minggu, Pak. 2. Kenapa mesti keluar dari sana? Oke. Saya sudah tahu kenapa. Bagus. Sudah berapa kali Mas Dul bekerja di perusahaan? Maksud saya perusahaan yang besar. Belum pernah, Pak. Belum pernah. Kenapa? Iya, belum pernah mendapat kesempatan, Pak. Oh, belum pernah mendapat kesempatan. Lalu kenapa Mas Dul melamar kerja di sini? Apa karena disuruh sama Pak Hari? Enggak, Pak. Sebetulnya saya pernah melamar ke sini, Pak, tapi belum pernah dipanggil. Oh ya? Tapi kenapa ingin melamar di sini? Saya ingin bekerja di bidang disiplin ilmu saya, Pak. Tidak ingin bekerja di bidang yang lain? Saya tidak berani, Pak. Saya takut tidak mampu. Oke. Bagus. Membaca hasil tes dan wawancara yang sudah dilalui oleh Mas Dul, hasilnya cukup bagus, bahkan memuaskan. Saya sudah banyak mendengar tentang Mas Dul dari Pak Hari. Saya cukup bangga. Mas Dul ini jujur, punya prinsip, dan punya sikap yang tegas. Kalau dipadukan dengan hasil tes dan wawancara, saya kira Mas Dul ini punya potensi yang cukup besar. Punya semangat. Dan kami membutuhkan orang-orang muda yang seperti Mas Dul ini. Saya melihat Mas Dul punya kompetensi yang tinggi sekali. Terutama inovatif, mempunyai pandangan yang jauh ke depan, dan bersemangat. Terima kasih, Pak. Nah, sampai seberapa jauh Mas Dul punya keinginan untuk bekerja di sini? Saya ingin sekali mengabdikan kemampuan saya, Pak. Saya mengharapkan mendapat kesempatan dari Bapak. Kalau nanti dianggap saya tidak mampu, saya bersedia untuk dihentikan, Pak. Bagus. Begini, Mas Dul. Kami mempunyai proyek khusus yang tentu saja memerlukan orang-orang yang khusus pula. Nah, setelah melihat hasil tes dan wawancara, dan setelah saya tahu banyak tentang Mas Dul, Mas Dul akan saya rekomendasikan untuk masuk ke dalam tim kami. Apakah Mas Dul bersedia? Saya siap, Pak. Apa Mas Dul sudah berkeluarga? Belum, Pak. Jadi masih tinggal bersama dengan orang tua? Saya masih tinggal dengan ibu, Pak. Ayah saya udah meninggal. Jadi nanti kalau Mas Dul saya tugaskan keluar kota atau keluar negeri, apa ada masalah dengan keluarga? Tidak, Pak. Baik. Kami sedang menangani proyek energi di Bontang. Proyek itu masih menggunakan teknologi dari luar. Apakah Mas Dul kira-kira bersedia kalau kami beri tugas di luar? Saya siap, Pak. Saya bersedia ditempatkan di mana saja. Kalau Bapak memberikan saya kesempatan, akan saya jalankan, Pak. Baiklah. Minggu depan Mas Dul siapkan diri untuk saya kirim ke Swiss bersama dengan beberapa tenaga ahli kami untuk mempelajari teknik tersebut dengan harapan agar nanti kita bisa ambil alih teknik tersebut. Bagaimana? Mas Dul siap kalau kami kirim ke Swiss? Saya siap, Pak. Baik. Nanti akan saya siapkan segalanya. Terima kasih, Pak. Selamat siang, Mas Dul. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Mas Dul. Siang, Pak. Permisi, Pak. Ya. Buat apa lo cari rezeki jauh-jauh ke tengah lautan? Apa di Jakarta udah habis rezeki? Dul, gua kasih tahu sama lo. Lo kan orang Betawi, anak Betawi. Mestinya lo bangun di kota Betawi. Hah? Lo jaga di kota Betawi. Minggu depan, Mas Dul siapkan diri untuk saya kirim ke Swiss. Tapi kamu mesti berubah, Dul. Kamu mesti berubah. Kamu tuh mesti bisa ngikutin perkembangan zaman. Kamu tuh gak hidup di masa lalu, Dul. Lagian Jakarta sekarang kan bukan Betawi tempo dulu. Semua tuh udah berubah. Kalau kamu tetap berkeras, kamu berubah, ya aneh. Bang Dul, Bang hadis kau, Bang. Nuduh dulu, Yong. Oh. Iya, Bang. Gimana? Lain tarik mau kerja situ, Bang? Emang susah, Bang. Persaingan di sini terlalu ketat. Nan melamar tuh 1000, Bang. Nan diterima tuh 10. Lain juga Buyong. Alhamdulillah, Buyong nggak terlalu banyak persaingan. Sekarang nggak pandai-pandai, nggak berilmu, Bang. Susah untuk maju, Bang. Makasih, Bang. Ya, sukses. Ya. Salam jauh di sana di rumah, Bang. Iya, yuk. Atun, Bang Mandra, nyak tuh. Iya. Langsung pulang lah, Bang. Istirahat. Ayo. Ayo, Bang. Assalamualaikum. Nah, kalau gitu gue pulang dulu ya. Iya deh, Be. Tapi jangan ribut ya, malu. Kagak, udah sore lagi nunggu hujan nih. Iya. Enggak ya, enggak ribut lagi ya. Enggak, makanya abang pulang. Terus pijitin semuanya badannya. Nah, beneran kayak gue pegel nih. Nah, iya dong. Nah. Sarah. Non Belanda tuh. Non Belanda. Emang juga? Lo Belanda aja pakai non ongko, Belanda ongko. Gacuannya si Dul. Selamat siang. Ya, ya. Halo, Kong, apa kabar, Kong? Baik. Aduh. Ya. Cakep banget ya. Iya, botoh banget ya. Bule. Neng. Ya. Kenapa Kong gak dibilang makan? Aduh, Kong, maaf, Kong, lupa. Ntar lain kali makan malam lagi ya. Ya, jangan sekarang, Neng. Kong mau pulang. Iya, Kong, bukan sekarang. Tapi nanti kapan-kapan. Nah, iya dah, kapan-kapan ya. Janji nih. Ayo, Bang. Ayo. Kong mau pulang? Iya. Sarah anter ya? Nggak usah, Neng. Nyaman naik bajai aja. Naik bajai mah enak, empet-empetan sama baba lu. Ayo. Yuk, Neng. Dah. Duh, udah pulang, Bu? Belum. Gimana ya, Bu? Diterima nggak kerjaannya? Tahu deh, Non. Mudah-mudahan aja diterima. Kok sepi, Bu? Atun mana? Atun pergi sama Mas Karyo. Kalau Mandra ada, noh. Yuk kita ke dalam yuk. Loh, kok di sini? Nggak ke atas aja, Pak Dul? Enggak, Pak. Takut mengganggu. Ah, nggak apa-apa. Ada apa ini? Ada yang bisa saya bantu? Saya mengucapkan terima kasih banyak. Loh, terima kasih untuk apa? Terima kasih atas bantuan Pak Hari. Saya diterima kerja di kantornya Pak Benny, Pak. Oh iya? Aduh, selamat dong. Saya senang sekali mendengarnya, Pak Dul. Terima kasih, Pak. Sekalian saya juga mau pamit. Minggu depan saya dikirim untuk berangkat ke Swiss, Pak. Oh iya? Wah, hebat dong, Pak Dul. Saya dari dulu memang sudah yakin suatu saat Pak Dul akan sukses. Karena itu saya mencoba hubungin Pak Benny. Ternyata benar juga kan? Baguslah Pak Dul. Bagaimana kabar kawan-kawan di sini, Pak? Ya, baik-baik saja. Namun belakangan ini syukurlah Pak Wisnu sudah mulai menyadari kekeliruannya. Dia mengadakan penciutan di beberapa bagian. Ya, karena itu mungkin sejumlah karyawan terpaksa harus kena PHK. Oh ya? Iya, Pak Dul. Saya sendiri mungkin akan mengundurkan diri karena ya saya telah berbuat beberapa kesalahan kan Pak Dul. Apa yang bisa saya bantu, Pak? Nanti kalau saya membutuhkan pertolongan Pak Dul pasti mau menolong saya kan? Insya Allah, Pak. Baik, Pak. Saya tidak ingin mengganggu waktu Pak Hari lebih lama. Saya pulang dulu. Baiklah, Pak Dul. Salam buat Ibu ya. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.